Komiði sæl, þetta þáttur af frumkvölar og ég heiti Elinóra. Hjá mér í kvöld eru Kristján, Hörður og Kjartan frá Stöði Keik. Verðu velkomnir. Takk fyrir það. Og nú ætlum ég að byrja því að fá ykkar bakgrunn. Hver hann til Já, Kristján? Já, ég útskrifaðist úr tækniskólanum, bara á tölvöku þar. Núna? Bara núna í vor. Já, senast árið fannig. Og var það heppin að ég lærði það miklu forröndum. Ok. Og og gaf tíma sem sagt þróa með mér bara góða þekkingu í forritun og tölvunarfræði og byrjaði sér núna í HR núna í haust senast ári. En hætti bara eftir mánuð vegna þess að það bara gekk svo vel hjá okkur. Þannig að Í stöðu gegn sko, þannig að þá bara maður velja á, ég meina maður segir ekki nei við svona tækifæri sko. Nei. En þú Hörður, hver þinn Bakgrunn? Já, ég myndi kannski, maður svona hefbundin kannski vesl og pjakkur að einhverju leiti. Að ég bara fæddur upp alinn í Luxemburg, fluttist svo til Íslands því mér svona langaði að kynnast Íslandi aðeins og fara í Vesló. Það hefði verið markmið síðan ég var 10 ára. Og þannig að svona, já, svo kom bara þessi Vesló ár, starfaði í útlöndum alltaf á sumrin og Kjartan og ég kynntumst í Vesló. Og svona fiktuðum í einhverjum verkefnum og svo þróaðist það út í það við svona tökum einhverja átt út í þetta. Já, en þú Kjartan? Já, ef einhverju versló pjakkur þá var það örugglega ég. Þar sem að ég kem einnig úr verslunarskólanum var þar á hagfræðibraut, Hörður var á viðskiptabraut og við kynntumst einmitt þar svona aðalega gegnum einmitt svona frumkvöðla áfanga sem alltaf á seinasta árinu í versló. Þar sem að við bjögum til svona skemmtilegan veðmála tölvuleika einhvern sem var gekk bara virkilega vel. Og það einmitt vakti athygli sem sagt lengra heldur en bara í versló. Þar sem að eftir útskriftaferðin okkar seinasta sumar að þá fengum við símtal frá sem sagt Klaka Innovit sem það hét þá, heitir núna Icelandic Startup, rétturinn mér. Þar sem að leiddi út í það að við tókum þátt í Startup Reykjavík viðskiptahraðlinum seinasta sumar sem að náttúrulega bara er árlega og snýst bara það að koma skemmtilegum og áhugaverðum hugmyndum frá sem sagt bara hugmyndinni að því að fyrirtæki sé stofnað og að byrja sé að vinna að því að gera hugmyndina sem sagt einhverjum veruleika. En hvernig kviknaði hugmyndin að Stöði Keik? Sko, það er náttúrulega áhugaverð saga kannski, en við byrjum sem sagt í Startup Reykjavík og vorum með stórar hugmyndir það hvernig við ætluðum bara að breyta menntun. Við ætluðum að gefa út forrit sem myndi gera heimavinnu skemmtilegri, auðvelda samskipti nemenda og kennara og við vildum bara finna upp nýja mælaleika til þess að mæla árangur í námi. Við enduðum í dálítið mörgum svokölluðum pivotum og og í öllum þessum rússíbana ferðum sko fórum við að átta okkur aðeins á því að við þyrftum að leysa einhvað grundvallar vandamál. Og þá tókum við eftir því að við vorum líka að vinna að skýrslu menntamál og vorum að rannsaka menntamál talsvert á þessum tíma, að undirstaða allra þekkingaröflunar sem lestur hefur dvínað verulega. Sem sagt, lestrar áhugi og lestrar skilningur meðal barna og unglinga. Og við tókum þá upp á því að svona tækla það vandamál og það svona hefur þróast út í Stöði Keik bara okkar lausn í rauninni við þessu vandamál og svona fyrsta skrefið í áttina að leysa því. Já, og hvenær byrjaði þetta? Síðasta sumar í júní 2015. Já, byrjaði þarna í júní 2015 og þá sem sagt voru hitt fyrirtæki okkar Flori og við ætlum að búa til hennan heimaðinu hugbúna sem hann talaði en sem sagt það var svona í, hvað maður ekki segja, svona ágúst. Þegar við byrjuðum að tókum þessa breytingu yfir í það að bara vera Stöði Keik og ætla að leysa þetta vandamál sem að minnkandi læsa barna er á í bara öllum vestrænum löndum og við höfum ekki litið tilbaka síðan þá. Mikið rétt. Og vorum núna bara einmitt á
bara þriðju daginn í seinustu viku vorum við að gefa út okkar fyrstu útgáfu af Study Cake smá forritinu sem alltaf nálgast á bara App Store og Google Play. Já. Og hérna og ætlum núna bara strax í næsta mánuði að fylgja því eftir með nýrri vöru en sem vinnur í átt að sama markmiði sem það að bæta læsi barna. Mm-hmm. Og erum mjög spenntir fyrir því og framhaldinu auðvitað af þessum lestrar tölvuleik sem við gáum út í seinustu viku. Mm. En okkur heitir þetta Study Cake? Já, nákvæmlega, góð pæling. Sem sagt, þetta náttúrulega vandamál sem að, til staðar í öllum vestrænum ríkjum og við sjáum okkur enga ástæða fyrir því að ef við náum að leysa þetta vandamál hérna heima að þá viljum við geta gert það líka kannski í Bretlandi eða Bandaríkjunum eða í Norðurlöndunum eða nágrannalöndunum okkar. Mm. Og það þess vegna sem við ákváðum að við vildum hafa þetta hafa nafnið enst. Mm. Og til þess að hafa möguleika á því að geta farið eitthvað út fyrir landsteinana. Mm. Síðan það náttúrulega bara sem að þú þekkir kannski svona þegar maður að búa til nýjar hugmyndir og svona frumkvöla menningunni að það bara orðið dálítið erfitt nú til þess að finna réttu lénin. Eitthvað.com eða .is eða eitthvað þannig. Mm. Og þannig að við þurftum bara reyndum að finna eitthvað sem sagt, skemmtilegt nafn í kringum það sem við vorum að gera og síðan er náttúrulega bara er pælingin á bakið það að þetta sé svona studying is a piece of cake sko. Það svona, hérna, svona kannski grunnsaga. Og þetta svona einsneið í einu sko. Já, svona nákvæmlega. Sem við ætlið síðan kannski að bæta inn í svona. Ja, algjörlega, nákvæmlega. Það er alltaf túlkað og eins að auðvitað. Nákvæmlega. En hvert svona ykkar hlutverk í fyrirtækinu? Hver og einn? Hvað hlutverk? Já, ég sé hér bara tæknimálin og hérna, en við erum samt sem maður allir í, sko, þú veist, við þessi hlutverk og þessi roles, eins og maður kallar það. Við erum kannski svolítið svona, þú veist, til að leika sem með, sko. Við erum allir bara þrý saman að vinna að sömu hugmynd, sömu markmiði, en allir bara með sína sér þekkingu og þegar hún kemur saman, þá bara, þetta bara vel, sko. Mm-hmm. En já, ég hérna ber ábyrgð á tæknimálum og hérna séum allt einn því. Mm-hmm. Ég reyni þá svona að sérhafa mig meira í viðskiptahlið félagsins. Já. Og ég þá svona titlaður framkvæmdastjóri en ég samt sem aður eins og hann segir, við erum allir með margaði hatta og ég sé svona kannski meira hönnunarhliðina af forendunni og þú veist svona logomál og slíkt og síðan ef það eitthvað sem að hérna þarf að gera þá reyni ég að taka það á mig sko það eitthvað sem svona lendir kannski ekki akkurat inn á einhverjum sérsviðum sem að við erum með en það náttúrulega eitt af því sem svo skemmtilegt við þetta þú veist sérstaklega þegar þetta eru svona lítil agile teimi sko að þá er það einmitt svo gaman að þú veist það eru allir í öllu þú veist þetta er svona þú veist eins og að klifra eitthvað fjall sko. Það er allir í einhverjum spottum sko. Ja. Og við trúum því bara innilega og það er í rauninni bara kjarnin af því sem við erum að gera að nýsköpun á sér stað þegar að hönnun, viðskipti og verkfræði koma saman. Mm. Það er þá sem að sem sagt svona þær nýjungar sem að ná hvað lengst og ná að lifa, þú veist, hvað lengst að þær myndast. Ja. Og það er einmitt það sem við trúum því að við séum með. Við erum með hérna, þú veist, hönnunina, viðskiptin og verkfræðina, sko. En þekktust þau allir áður, en þau byrjuð? Eitthvað aðeins? Já, Kristján, ég og Höddi, hérna, hittumst bara í fótbolta hérna, daginn. Og hérna, einhvers ég er bara sammeinlega að vin og ég og Kjartan höfum verið að vinna örlítið saman áður hennar við fórum í þetta, sko. Já. En hérna, þeir tveir náttúrulega þekkjast mun betur. Úr Vestló. Hún er náttúrulega búin að þekkjast úr Vestló bara síðan í raunin fyrsta ári. En hver er galdurinn á bak við svona teimi? Því að nú er svo mikið krafa að þegar þú ert með hugmynd að þú sért komið með teimið. En hvernig finnir maður? Er eitthvað hérna, eitthvað samskipta vefur sko, til það sem þú auglýsir eftir? Ég held að það er ekki auðvelt sko, en ég held líka kannski bara við vorum bara tóldið hettnir bara að finna eitthvað nánum sko. Það eru náttúrulega margir líka bara þættir einmitt sem að spila þarna inn í að það er, þú veist, það er hérna, það er bara undirbúningur og tækifæri. Ég meina við vorum allir búin að vera að undirbúa okkur að einhverju leiti hérna undanfarin ár. Mm. Við höfum unnið saman þannig að við erum með eitthvað svona prior experience sko. Mm. Og hérna, og þaralegandi var þá kannski svona þægilegt og gott að taka þetta áfram því að þá komin einhver reynsla á teimin og þetta púslaðist virkilega vel saman og hefur hérna
við höfum allavega fengið mikið hrós í gegnum tíðina og við erum virkilega ánægðir og þakkláttir fyrir, fyrir þetta teymi. Því að hérna, algjörlega. Ég held að þetta sé frekar uník, sko. Og ef við hefðum einhver ráð til sér þeirra sem eru að velta fyrir sér, þú veist, að reyna að byggja upp eitthvað teimi til að koma einhverju hugmynd á framfæri, að þá það einmitt bara að reyna að, sem sagt, covera þessi þrjú svið sem eru hérna hönnun, verkfræðin og viðskiptin. Og það bara, ef að þú ert með verkfræði þekkingu, reyndu þá að fá einhvern með þér sem þá annarkvort með viðskipta eða hönnun þekkingu, því að það mjög sjaldan sem að hérna sem sagt einhverir þrír sem sagt hardcore sem sagt tæknimenn eða þrír hardcore viðskiptamenn eða eitthvað ná að koma einhveru svona almennilega á framfæri því að það þarf öll sviðin. Já. En þú varst að tala um að þið hafi verið hérna í skýrslugerð í samtíð við menntamál. Hvað var það? Það var í rauninni bara eins og ég sagði, það var bara verkefni sem við byrjum á. Þetta kannski svona þróast dálti út frá því kannski. Og hérna og það var svona eitthvað vision sem að við vorum þrír saman að reyna að móta hvað var það í framtíð menntunar. Var þetta bara eitthvað upp á ykkar eindæmi? Já, þetta var eitthvað, við vorum að vinna þessu léttilega með, hérna, með Verslunarskóla Íslands. Já. Þar sem við vorum náttúrulega, það voru svona aðrar þar inni sem við vorum að tala við og vorum búin að gera svona töluvert research. Og það einmitt þess vegna svona, þú veist, það hefur svona þannig farið frá eftir að við byrjuðum á þessu. Því að við sáum þegar við vorum að gera þessa rannsóknarvinnu að það þyrfti virkilega að tækla þetta læsisvandamál sem að síðan bara var náttúrulega bara ókeypis markaðsetning fyrir okkur þegar að illu ég fór í þessa krossferð þegar seinasta ári þegar sem að fór í alla skóla landsins nánast og hérna var að reyna að fá aðalega stráka þá líka. Já. Skils mér til þess að lesa meira. En nú þurfum við að taka okkur auglýsingar. Eftir auglýsingar þá ætlum við að fara nánar út í ykkar verkefni. Frábært. Laka til. Fáum auglýsingar núna. Sparaðu með Bónus. Sama vöru verðum land allt í Bónus. Hinn eina sanna húsasmiði útsala hafin, eins og stærsta frá upphafi. Alltaf 50% afsláttur. Ótrúlegt úrval. Húsasmiða. Íslenska heiðalambið frá Kjarnafæði kryddað með villtum íslenskum kryddjurtum. Veldu gæði, veldu Kjarnafæði. Ný útgáfa á Stólpa 2015 komin út. Í gegnum skýðalega stólpa hefur þú aðganga bókaldinu þínu úr hvaða tölvu sem er. Nánar á stólpi.is Þú ert að horfa á INN, Íslands nýjasta nýtt. Komið sæl aftur, þetta þáttur frumkvöllar og ég heiti Elinóra. Hjá mér eru félagarnir úr Study Cake, Kristján, Hörður og Kjartan. Nákvæmlega. Og hvernig virka nú ykkar Study Cake? Herði, já, fyrsta útgáfan. Ég held að væri bara best að sýna þér hérna, það sem sagt, við gáum út á þriðjudaginn. Og þá sem sagt virka leikurinn þannig að hérna á heimasíðunum hans að þá getur maður bara farið í gegnum sem sagt margara vinsælustu barna- og úlingabókunum sem eru búin að vera að koma út á síðastliðnum árum. Mm-hmm. Þá bara til að nefna nokkra sem við sjáum hérna beint fyrir fram okkur, bara Vísindabók Villa, Vetrarfrí, Dúkka, Risælur Reykjavík, bara margara sem sagt bókum sem að flestir krakkar ættu að kannast við hérna heima fyrir. Mm-hmm. Og síðan bara hægt að spila hérna sem sagt þennan spurningaleik upp úr bókinni sem maður velur. Já. Og hérna til dæmis, ef við förum spurningarnar í þriðja kafla í jólasirpunni sem að koma út jólin, að þá, hérna reynda bara ein spurning og hérna til dæmis, þessi spurning hérna huglæg. Hérna krakkin bara spurður, hvað finnst þér, eru einhverjar jólaskreitingar utan á húsinu þínu? Mm-hmm. Og hérna ekkert rétt eða rangt svar, þetta bara eitthvað sem að krakkin getur hérna, sem sagt, þú veist, bara eru jólaskreitingar utan, hann segir bara já. Og þá fær hann fyrir það þess að hérna, þessa eina
eina heilasellu og krakkarnir eru einmitt að vinna sér inn heilasellur í gegnum leikinn og hérna sem svona, svona smá gjaldmiðill því að með þessum heilasellum geta þeir síðan unnið sér inn hérna sem sagt verðlaun frá foreldrum sínum sem að birtast síðan hérna hinum einn í leiknum og þá til dæmis hann hérna við erum inn á aðganginum hans og hann til dæmis byrjandi núna hann bara búinn að hann bara búinn að fá 19 heilasellur en þegar hann fær 50 að þá verður hann sem sagt bókaormur og þá hefur hafa foreldrar hans slegið inn hérna að hann muni þá fá nýja takkaskó eða eitthvað sem er alveg fárulegt það kannski velunin eru kannski frekar þú veist ja ný bók eða eða hérna veldum upp alls matinn eða förum sem sagt förum í bíó eða bara hvað sem er það getur bara það algjörlega undir foreldrinu eða forráðamanni komið að setja fyrir einhver svona árangurs tengd verðlaun sem að krakkarnir geta verið að vinna sér inn í gegnum lesturinn. Þetta fjölskyldu augnablik eru kannski svona æskileg nánar því að vissu marki því að því það svona að horfa bíómynd saman heima fyrir bara í einhverju róliheitum eða eitthvað sko. Eitthvað svona þannig að krakkin svona hafi eitthvað svona framfyrir stafni sko. Já. En er þetta í gegnum heimasíðu eða hvernig virkar þetta? Ferðu inn á heimasíðuna? Nei, þú bara nærði appið á App Store eða Play Store. Já. Já. En við erum með bæði studycake.is og .com þannig að ef að sem, það sem að .com erlenda síðan okkar. Já. Þannig ef einhver hefur áhuga á því að sem sagt, kynna sér þetta aðeins áður en að kannski stokkið er í að ná í appið sem er samt sem að er algjörlega frítt og allt sem er inn í því allir spurningapakkanir, allt sem er alveg frítt. Að þá er hægt að kynna sér máliðin á annarkvort studycake.is eða studycake.com. Þannig að það bara, og síðan alveg þess virði að nefna það, við erum, það líka að finna okkur á Facebook og Twitter, þar sem að við erum svona yfirleitt að posta einhverju virkilega skemmtilegu á, hérna, á samfélagsmiðlun okkar. Við erum ofta að hitta til dæmis rithöfundina sem að eru að vinna með okkur í þessu, eins og hérna bjóðum Gunnari Helga og Ævari Vísindamanni og fleirum stundum í kaffi til okkar, sko. Já. Þannig að, og Gerði Kristný líka. Akkurat, já. Já. Eru þið komin með margar bækur það minni? Þetta er einhverjar alveg 25, við stefnum að því allavega að vera að minnstakosti 30 bækur hérna, svona í lok þessa mánaðar. Algjörlega. Og hérna, já þannig að það er mikið úrval. Já. Og við erum að fá frábær, sko það er alveg ótrúlegt, eftir að við náttúrulega bara, eftir að við gáum út appið, þá er bara, við erum ennþá nánast í að fara í gegnum e-mailin sem við fengum hérna við skráningu, því það er bara fólk búið að vera hérna mæla með bókum sem verður til að fá spurningapakka upp úr algjörlega. Og það við höfum hannað þetta alveg frá byrjun með það í huga að þetta sé svona svokallað platform og sem að þýðir fyrir okkur að það mjög auðvelt fyrir okkur að koma nýjum og nýjum bókum í nánast bara hverri viku eða allavega hverju mánuði. Þannig að og við erum að vinna með virkilega mikið af hressum og flottum sem sagt svona unglingum sem eru að búa til spurningarnar fyrir okkur sem sagt. Já, við erum með daldið, hérna skemmtilegt teimi. Þetta eru svona krakkar á menntaskóla og svona byrjun háskóla aldurs hérna sem hafa virkilega mikinn áhuga á bókmenntum, frábæri krakkar. Já. Og hérna og við bara basically hérna fórum til þeirra og eða fórum til þeirra og reyndum að finna sko hvort það hefði áhuga á því að fá borga fyrir það að búa til spurningar upp úr skemmtilegum bókum. Og þessi krakkar eru búin að búa til alveg magnaða spurningar upp úr meira hlutarum að þessum bókum. Já. Og það bara gaman að, þú veist, gaman að vera með þeim, gaman að fá þeirra input og annars og leis hvernig þau vilja þróa og breyta spurningunum. Og þetta var Facebook-hópur, félag íslenskra bókaáhugamanna eða eitthvað og þetta sem allir geta nú joinað held ég. Jú. Er hafa gaman að lesta þetta geta fundið þann hóp. Nákvæmlega. En hvert á fólk að senda ábendingar góða bækur? Nákvæmlega. Við fáum hérna tölvupóstana á studycake@studycake.com. Okay. En það er líka eins og ég segi bara hægt að fara inn á annarkvort íslensku eða erlendu heimasíðin okkar, studycake.is til dæmis, og þar neðst niður er hægt að senda okkur uppástungur, hérna, bara, og það þarf ekki að vera ný bók, það getur bara verið einhver villa eða hérna, einhverir nýjir fíturar eða bara hvað sem er, sko. En hvaða aldurshópi eru þið helst að horfa á? Aldurshópurinn núna sem að þetta var svona hannað fyrir er svona daldið svona 6-7 til 14 ára. Já. En eins og ég sagði á þann að hérna, þá snýst þetta það að bæta læsi sem er undirstað allra frekari þekkingaröflunar. Og þar að leiðandi erum við að fara hérna gefa út vöru sem á alveg að stretcha niður í sko svona 30 ára aldurinn. Sko. Þannig að og ef við getum verið að fókusa á þennan aldur, svona 30 upp í 14-15, að þá höldum við að við séum að
gera daldi góða hluti leggja byggja daldi góðan grunn sko. Já þá getum við sko fyllt barninu alveg frá fyrstu skrefum læsisins í rauninni hjálpa því að þroskast og þróast þegar kemur að læsi jafnvel farið að mæla með hinum ýmsu bókum sem að við getum svona eftir lestra sögunni er að metið að hérna þú veist að þau myndu hafa gaman af og síðan einmitt komið með inn í hennan spurningaleik þar sem að við getum verið að æfa lestra skilningin sinn sem síðan svo virkilega mikilvægur þegar að svona til lengri tíma er litið. Það er ekkert hægt að verða góður í starfræði, hérna, heimspeki, sögu eða pólitík ef að þú hefur ekki þann grunn sem að felst í læsinu og lestra skilningi og það skilja hvað þú ert að lesa, sko. Geta að lesa þetta gagns. Það er þess að einmitt, alveg svo Kjartan segir, við getum fyllt barninu því svo bara svona stekkur það og tekur sína sjálfstæða lestra ákvörðin eftir það, sko. Nákvæmlega. En hvar eru þið staðsettir? Herðu, við erum við Hlemm þarna í Nýsköpunarmiðstöð Íslands eða hellinum eins og hann oft kjarnan kallað. Þannig að við erum svona hellisbúar. Nákvæmlega. Og hérna, já. Og erum þar með sem sagt í svona samvinnurými þar sem að við erum með bara hópi af flottum fyrirtækjum og hérna flott fólk sem að sér Nýsköpunarmiðstöðina líka. Já. Þannig að það eru oft svona litlir viðburðir og hérna einhverjar kynningar og alltaf að afla sér aukinna þekkingar annaðhvort með að spjalla við fólki sem að vinnur þarna eða fólki sem að mæta þarna og sem sagt halda eða mæta á kynningar. Já. Eru þið útskrifaðir úr startup Ísland eða? Já. Við komum með mitt. Startup Reykjavík. Það var bara 10 vikna. Það var bara 10 vikna próf. Já. Okay. Er svona útskrifaður ekki útskrifaður. Ég held að þú veist útskrifast kannski aldrei beint úr þessu, þú veist þú heldst inn í einhverum svona alumni hóp og heldur náttla tengingunni því það náttla alveg sko frábært fólk sem við kynntumst í gegnum þann hraðal og þau ævintýri sko. Þannig að hérna já við erum svona útskrifaðir en ekki útskrifaðir. En fenguð þið fjárfesta til liðs við ykkur? Já, við einmitt hérna sem sagt Arion banki fjárfestir í öllum þeim fyrirtækjum sem taka þátt í Startup Reykjavík. Þannig að við fengum sem sagt þá fjárhæð í upphaf seinasta sumars og erum núna höfum náð að skapa einhverjar smávægilegar tekjur svona í gegnum tíðina með sem sagt því að vinna með þessum bókaútgáfum. Og erum núna í rauninni bara að leita af fólki sem er tilbúið að sem sagt taka hennar slag með okkur. Já. Því að núna bara að okkar mandi, við erum búin að sýna fram á það að það gífurlega eftirspurn eftir þessu. Þú veist að bara fólki sem að downloada þessu bara allstaðar að frá Íslandi það bara ótrúlegt. Og við erum búin að sýna fram á að við getum sem sagt komið svona vöru í framkvæmd og út í heiminn. Og við erum sem sagt einmitt bara með þetta sérstætt vandamál sem er núna fyrir okkur búið að viðurkenna að sé til staðar og að foreldrar séu áhuga sem eru að leysa það eftir. Og meiri segja sko að það var til dæmis maður sem að koma upp að mér bara núna í hérna daginn eftir lansi. Já. Sko á miðvikudaginn og sagði, ert þú Hörður? Ég sagði, já, Hörður, hérna, já, barn hérna í þessum skóla, allir foreldrar í skólanum fengu tölvupóst hérna frá skólastjóranum þar sem að maður nánast í skipa fyrir að ná í appi. Já, ok. Við erum alveg með að dagskrá sko markmið að fara inn í skólana og kynna fyrir skólanum og annars líkt. En þarna var bara greinilega skólastjóra sem að leist svona vel á þetta sem var bara búin að hérna herja á foreldra. Já. Barnana, sko. Því að staðreyndin meira segja svo að sem sagt, það var verið að tala við okkur sem sagt, þó nokkrir talmeinafræðingar sem sagt, einbytta sig bara að því að sem sagt, nánast að leysa þetta sama vandamál sem við erum að gera og þeir hafa bara verið að segja bara hey, þetta virkilega gott framtak sem, sagt, sem að við getum nýtt okkur því að það bara þau halda að þetta getur bara að spila stórt hlutverk í því að leysa þetta vandamál. Nákvæmlega. Og við þetta öðruvísi. Já, við erum að fara að hitta eigum fundi með hérna nokkrum talmeinafræðingum í þessari viku. Já. Og svo er okkur í gær boðið að vera einhver svona talmeina og tækni ráðstefni sem að vera haldin einhver tíma í mars eða. Já, nákvæmlega. En eruð þið búin að hérna hitta einhverja fjárfesta núna eftir? Við erum svona að tala við hérna þó nokkra sko. Kannski auglýsa bara eftir. Já. Já, en svo er það bara núna. Nein, svo ætlum við núna bara að keyra á bara grimmt hérna. Þetta er bara hérna dúar dúna sko. Og við ætlum bara að keyra núna á grimmt hérna fjárfestingaferli. Reyna að finna annarkvort engla eða sjóði sem að hafa áhuga á því að koma með okkur núna í þessi vegferð.
og þannig að það verið spennandi sko. Því að margir, margir fjárfestar hérna sérstaklega á Íslandi þeir hafa tækifæri til þess að segja sko, já, við skulum sjá hvernig löndsið ykkar gengur eða eitthvað já. Þannig, við skulum sjá hvort þið geti gert það sem þið segist gera og við bara, við erum búin að sýna fram á það við getum gert það sem við lofum og við erum með hérna, þessa nýju vöru í, bara í hérna, pípunum sem að við erum virkilega spenntir fyrir og sem að býður upp á algjörlega ný tækifæri og nýjar áskoranir og, og sem að verður mjög skemmtilegt að koma framfæri. Já. En er framtíðaplanið að fara erlendis eða? Algjörlega. Þetta er eins og við sögum á, þetta er alþjóðlegt vandamál og við erum bara mættir til þess að leysa það. Við erum með alþjóðlegt brandi, þannig að hérna, við ætlum ekki að láta hann inn landamæri stopp okkur. Já, frábært. Því miður þá verður þetta eiginlega að vera lokaverðina því að tíminn okkar því miður búin. En eitt sem er langar að spyrja þig að, Kristján, er ekki verið að bjóða í, alltaf í forritara? Jú, það er hérna, mikið að gerast það sko. Já, hérna, og ég, og sérstaklega núna bara þegar hérna, ég þekki nokkra vini sem er að, ef að fara í rekstur og stofna fyrirtæki, það vantar yfirleitt í flestum tilvikum þá er þessi forritari sem að vantar on board sko. Já, það ekki. Þannig að hérna, það bara alltaf gerast þar. Já, en ég ósku ykkur bara innilega til hamingju og gangi ykkur sem allra best með þetta, en líst mjög vel á okkur. Takk fyrir. Takk fyrir. Og ég hveti ykkur endilega til þess að fara inn á stöðikeg.is eða .com og kynni ykkur nánar þetta verkefni og ná ykkur í appið. Og við sjáumst eftir viku og ég þakka fyrir kvöld. Verið sæl.